Rimchaksoamo sakantikon. Marshmallow cholao gana dal·demo. Demina rimchaksoa sakantikon. Sai. Iani gitalgipa video-na mo, demina angni biming Silva Marak, nang·ni scam, angni Jimix TV YouTube channel-ko iano na·songni sing·atgiparangna baskode ka·dina sikplamo. Dem dal·de comment reply ong·gen, dem comment reply ong·gen, na·songna YT Studio update nigimin nang·na, means YT Studio update nigimin nang·na video taria, nibo. Aro na·song bang·batan sing·enga, demina background change ka·ani gimin taribo, na video nang·na request ka·ani gimin tariatjok. Demina aro ian YT Studio mingsa, minggni bang·gijarang uiatnamo. Demina YT Studio update ka·aniko earning cut ka·ani inenga. Demina earning cut ka·ani gimin mijao nang·na video tarigimin dongachim. Na·song uko nibo, nikuja ong·ode re·ange nibo, angni maibaniko re·ange nibomo, angni je angni channel upload ka·gipaniko na·song video check ka·emingna nibo. Earning cut ka·enga inggipako nang· nikgenbamo. Demina an·ching saksa ripengmo, an·ching saniba mo, an·chingni ripengska, demina an·chingni Jimix TV-ni family-rangni ong·engen, subscriber-rang ong·engenmo, demina bia sing·atengamo, saksa comment ka·e sing·atenga. YT Studio update ong·anikon tangka cut ka·jol ine sing·enga. Demina mijao angni uiatani gita deba, mijao, mija jabamo, uno cut ka·ani gitade uan maiba ingane. Jen na·solo ua YT an·chingni advertise on·engabamo, advertise an·chingna je watengabamo, uana tax gamjani a·sel earning cut ka·enga ineba uian janapani dongamo, nang·na demina, dem uno aro invalid click-ni giminba earning cut ka·enga ine janapani donga, demina haida da·ode maini gimin ong·engen ude ma·sijamo, haida iarangni a·selba ong·naba donga, demina iarangni a·selba ong·amo ong·jamakode namede ma·sijamo, indiba iarangni a·selba ong·a ineba bisong uiata dongamo, demina mitamkode sing·akon maibai aska sing·e roatara nikplamo, demingna saida ma·sien sing·ama, ma·sijaen sing·ama, mitamde question ka·dame roaiamo, indiba iko daken ma·sijaesa sing·eakon degimamo, demingna anga iko aganranggen, demingna soba bimingkode gualjok, demina bimingkode mingatjohamo, demingna niode ma·siaigenmo. Anga maiko nang·ni, angni comment ka·gipana reply ka·ataha bia niona anga ma·sigen. Demina saksa sing·ata, YT Studio-kora basko kuligen ine sing·jokmamo. Ka·dingani ong·a iade. YT Studio-kode basko kuligen ine sing·a means de, YT Studio-kode kulina nangja. Ian na·song direct maibaniko Play Store-niko na·song download ka·aibo, ba install ka·aibo Play Store-niko. Demniko Play Store-niko install ka·aimingna na·song ko an·tangtangni maibana phone-oni install ka·bo, demina ua Play Store-chi aimingna YT Studio ba YouTube Studio nang· search ka·aimingna install ka·bo. Ukode maming dakeba kulina nangja, mamingkoba gapatna nangja, kali na·songni ua Gmail account je nang·ni YouTube kuligipakosa nang·niko login ka·nasa nangaia, maming daknaba nangja. Demina YT Studio-ni gimin on·tisa agan asrangnamo. YT Studio-ko na·songna nanga means de, jen salo na·song video upload ka·enbamo, video upload ka·o thumbnail-rangko change ka·na gita man·gen, aro tag-rangko tarina, edit ka·na gita man·gen, description-rangko na·songno tarina gita man·gen, nang· edit ka·na gita man·gen, uni giminsa na·songko jakkalbo ine aganaia, demina nang· nama, demina na·song jakkalna sikode sika, sikja na·song Chrome browser-chiba ia imina nang· tarina gita man·aia, indiba nengra batgipade, Chrome browser-de baskobade, maiakanan invalid click ong·emingna baskobade an·chingni video an·tangtangko nipangpilak gita dakaia, uni gimin on·tisa problem ong·amo, uni gimin na·song YT Studio-ko na·song jakkalbo inode namaia. YT Studio jakkalde maming video-ko nia gitaba dakja, mang gitaba dakja namaiamo, video-ko click ka·bo maming nia gita dakjani gimin namaia. Mo aro uno na·song gimikko nang· change ka·na gita man·gen, nang·ni tag aro nang· comment ka·giparangkoba na·song hide ka·e donna gita man·gen, aro nang·ni uiatgimin dongabamo. Demina uno video rank-rangkoba gimikkon check ka·na gita man·gen, revenue gimikkon nang· check ka·na gita man·gen, YT Studio-de. Mo aro sabarangde mitam mitam dake sing·giparang dongachim, degimina anga an·tangni jako phone ge·sa dongode comment-ko nimingna reply ka·na man·genchim, indiba anga an·tang mikrontangchini ra·emingna soa soa maike comment ka·engakosa niaia, degimina namedaba ma·sijamo, gualpiljok, degimina mitamrangkode, degimina an·tang phone ge·sa dongosa dake jako nimingna aganatna man·genchimo, nengrachim comment reply ka·naba, degimina tango anga tamon hamna live ka·gen man·ode, na·song nina gita man·gen, uno na·song maiko sing·na sika sing·bo, degimina na·song ia video-oba na·song sing·ataibo, maikoba sing·na sikode comment ka·e sing·atbone. Na·song ma·sitelja ong·ode anga an·tang na·songna ma·sia gita explain ka·gen aro na·song sing·atbo. Ma·sija ong·odemo, bang·batan oe ma·sija gimikan, ma·sija, ma·sija bibi gimikan ma·sijamo, gimikan angni aganatani gisik sana nangja. Ma·sijakone inani gimin. Na·song sing·aibo, ma·sijakode ango sing·aibo, anga aganchakna maming neng·nikani dongjoa. An·tang man·akodemo, an·tang man·gijakode banikomo. An·tang ma·sia dipate na·songna agangen anga, indiba an·tang ma·sijade mamo. YouTuber dakani gimin gimikkode ma·sigen ong·ja. Uni gimin mo, demina jeko ma·sia nang·na uko reply ka·gen, agangen comment ka·a aro me an·tang je ma·siako nang·na, jeko nang·na nanga uko nang·na video-ba tarigen, demina anga scan-ni video-rangko basan taria ong·ja, dikemini gitrangko upload ka·a, dikemini askode skiani videorangkoba dikemini mix ka·e upload ka·a angade, dikemini na·song jeko namnika niaibo, skiani videoko namnika, skiani videoko nibo, gitrangko, git upload ka·ako namnigiparangde git upload ka·ako niaibo, na·songni skasamo. Dikemina tongo attamo na·songna live stream ka·genkon man·a ong·ode mo, indiba niaigenok. Man·a ong·ode somairang mikkarang waja ong·ode da·oba dakpile sal rakenga chingode, dikeminimin tango niano attamo salrang ka·sina ong·ode aro mikkarang waja ong·ode mo, baskode attamo da·ode mikka wasimsimenga, mijattamba mikka wa monimin. Na·song maikoba sing·na skode sing·kubo aro comment ka·e aganatbo, dikemina mo, dikemina dakpile ding·aia, ding·olgram chinga dakpile mo. Dikemina ia na·songni sing·ataniosan, sakgniniosan aganataia, dikemina YT Studio-ko dikemina update-ni gimin, update-ni gimin ma·sigenok. Dikemina update-ode ian invalid click-ni gimin, invalid click-ni aro ian advertisement-rangna, advertisement jemaiba uarangna text gamjani gimin. Uarang, uani gimin an·chingni tangka earning ka·engani aba uiatenga ua agangimin donga bisongni. Dikemina sani saniko earning cut ka·a na·songba aganatbo, dikemina angnikoba mijaba $10 gapna am·jokchim. Kuneba kusi ong·a, angna pin code sokbaenok, dikemina kusi ong·a, noba gapma tik tak on·me aganamo, salsagipao nijokode cut ka·angjok. $0 ong·pile cut ka·anga, dikemina da·oba uan apsani baitaba 1.70 baitaba done mangmang cut ka·anga, angniko uanoba $10 ong·na gitik gitik daktaijok, da·oba unon dakangtaijok, da·oba mikkangchi mai ong·gen, dikemina mikkangchi cut ka·mangtaijama ma·sija, dikemina, dikemina baskode video tarinarang suk ong·ja, dikemina indiba maiko dakenmo, na·songba tariaibo, dikemina joton ka·aibo, changsade an·ching chu·sokgipa ong·aigen, dikemina aban dikemina dakaia jensalo na·song bang·e views man·enggiparangsa, bang·e earning napenggiparangde songde dakpile loss dongjawa, dikemina da·o angade dakpile views-ba bang·e man·ja, earning-ba dakpile nam·jamo, dikemina a·bachengani gimin, dikemina baskode loss ong·aia, dikemina mo, earning tang·dona gita man·ja, dikemina. Mo, dikemina aro na·song maikai YouTube-o tangka gamaiani gimin angna video tarichakna nanggen, short short dake tarichakna am·enga. Na·song nina gita man·gen ja·mano, dikemina. Dikemina short method-san ong·aigen, YouTube-ko mekna nanga, meke kuli nanga, gimikkon agana nanggen, diba mai dake tangka man·a gimikkon agana nanggen, diba na·songna agangimin donga, na·song nibo, na·song name ma·siken agangimin, diba angna shortcut dake na·song tarichakna am·enga, na·song haida mitamrangde shortcut dake gisiko ma·sijanaba donga, dikemina angna shortcut dake video tariatgen, dikemina na·song comment ka·bo ma·sija ong·ode, dikemina na·song ian reply gni giminsa dal·de ong·ai, dikemina na·song iaro comment ka·e sing·atbo ma·sija ong·ode, maikobarang ma·sija ong·ode mo, dikemina na·a gital mande ong·ode mo. Subscribe ka·na gualnabe, da·siani video nibeachengode nichenga ong·ode mo, aro like ka·na gualnabe, aro na·song namnika ong·ode share ka·bo video-ko, dikemina mo, dikemina na·song sakantikon mitela, ja·mano gitalgipa video. Niang.